الثأر. وما أدراك ما الثأر؟ الثأر هو أن يقوم أولياء الدم أقارب القتيل بقتل القاتل نفسه أو قتل أحد أقاربه انتقاما لأنفسهم دون أن يتركوا للدولة حق أقامة القصاص الشرعي. وما أن يبدأ الثأر حتى ينتهي بالدم. في قصتنا هذه سوف نسلط الضوء على هذه النقطة. قصة الملك أصلان باشا وحولان. قصة كردية مؤثرة تسمعونها من الشاعر الراحل سليمان الرمو الملقب بسلوكورو، بلبل كردستان وعملاق الفولكلور الكردي. تدور أحداث هذه القصة وتبدأ العداوة من أجل حصان من الأحصنة الأصيلية كومت، وتنتهي بالدم. وتعتبر ظاهرة الثأر من أخطر الظواهر الاجتماعية التي عانت منها المجتمعات البشرية، وهي قديمة قدم الوجود البشري على سطح البسيطة. وهذه الظاهرة من أعقد وأصعب الظواهر التي تؤثر في حياة المجتمع وعلى الافراد خاصة، وتعد من أسوأ العادات الاجتماعية الموروثة التي يهدد الأمن والسلم الاجتماعي، خاصة إذا كانت متعلقة بالأنثى، وتؤدي في العادة إلى سفك دماء كثيرا. سوف نعرض عليكم هذه القصة على شكل حلقات، لكن قبل أن نبدأ أرجو منكم أحبائي دعمنا في الاشتراك في هذه القناة وتفعيل جرس التنبيهات كي يصلك كل جديد، ولا تنسى اللايك. متابعة ممتعة. Guhdarê delal, dênê welê bê bavê Ekrem Silêmanî Remo wê ji were strana Aslan Paşa bêje. Her tu bijî. Dibê milûkek di bajarê Qeyserê de hebû, milûkê Êdilî taze bû. Gerden zêrê zelal bi simêl weke perê teyê tawis bûn, heft nîşanê dewletê li ser mila bûn. Navê wî milûkê bi xwe Aslan Paşa bû. Aslan Paşa bi xwe di bajarê Qeyserê de bû. Mehîneke wî ya kêşa hebû, mehîneke gelek taze bû. Çiqa hikimê wî dişixulî û dênê xwe dayê hest bikî layiqî layiq nedî ku mehîna xwe jê bikişînî. Dibêjin çiqa dênê xwe dayê de sê sala mehîna xwe di falê wê de hişte stewr mehîna xwe nekişand hest bikî layiq nedît. Piştî sê sala rojekê ser barê qesra Qeyserê rûniştiya dûrbên wa li ber çavaya milûkî Arîşanî Adil a. Heft nîşanê dewletê li ser milan a. Dênê xwe dayê va siwarek wê ji wê ve tê siwarê hespekî kumêtî kavrij her çalinga spî dêl û bîjî li kaba dikevin porîkayê bi ser çava de hatî tê biqe ev heywanê heniye ser çar stûnê kona siwara. Çiqa dûrbê lê hilanî û danî dilî û kerê eciban. Milûko yar bê tu bi qedrê meznaya xwe ke vê verê ev siwar mêvanê bibê ce wellehî ku ev siwar mêvanê bibê ev hespênê her bergîr jî bê Ez ê destekî dua vî hespê avêjima mehîna xwe. Dînî wî malê hate dema qesrê û cada qut kir berê xwe da qesrê û hat. Ewî jî rabû xulam şîdet kirên got ez ê vî siwarî bima banî bi çayê qehwê bi xwarinê ez ê mijûl kim destekî dua hespî bavê ser mehîna min. Ev siwar jî hat li devê Qesê ku çing û peya bi siraf kire hazar siraf kire milûk, milûk ji pêr ve hat destê wî girt û ehla wesala û gelek xêr û silamet dereca de helda banî. Û xulamê bêva bûn heşay kerema hazira heft kişandina hewşê. Heft ti cere nedaketiya û mehîna wî ji sê sal falê xwe de stewra. Heft dora mehînê de birin û anî kaş çend cara heft çû ser mehînê heta êdî jê nehat guhî wî şor bûn. Ser delavek ji agirê der kav cen kira berda. Milûk jî rabû qedrê mêvanê xwe girt, ça jê re anî û qehwe anî û xwarin jê re anî û fêkî û zerzewa jê re anî heta roj kete neqeba nîr û esrî da. Mêvên goya milûk wela heke vê destûr hebê bi vê serma ez herme mal. Milûk got dê goya mêvanê ezîz vê varê gelek sehbet da te min xweş a û wensa te li min xweş dê min divê te vê varê misafirê min bî tu neçî. Got ya min wela ededê min nîne ti cara şev el dera namînim. Min divê ser me mala xwe. Got navê te eslê te got navê min nepirte navê min eslê min hespê min a. Wextê wilo got keyfa wê gelek hat. Gota xulama ku hespê wî derxin. Hesp derxistin di dora hesp derçûya de mêrgê ereb ji bava dêlê xwe dayê da hespê wî da ketiye guhê wî sist bûna. Berê xwe da milûk û mala tu qisa carî ne ava ev qetê nanê ku te dayê min heta te qetek nan da min de heft heqê nanê xwe ji min standin. Ew çiya? Got hel ûdû rabbel mabûd ez vî cihî nalebtim û hespê ji hespê min kişandina. Ez vî cihî nalebtim yan xûna yan kuştina min yan xûna hespê min. Endek dûnek xirrek cirrek esla baja kêşa hespî heta bi 50 zêra dayê de û û xweyê hest ber pê nehat. Qirqirreke kulîye kirin. Herma hermeteke Aslan Paşa het bijî Nazik Cemalî. Pa Nazik Cemalî û sed carî Nazik Cemalî agir bi mala bavê Nazik Cemalî bikeve Nazik Cemal çawa hermeta Aslan Paşa ya. Yek ji vagê tenika bajarî ye me min gewre awir şewa de gerda leba sênemre dev û lêv kaxeza Semerqendî ne wecihê wê tetbîqê eyne ya. Weke birxikê ji va birxê êmlika ya. Singê wê ji hêkê pepûka xirabtir in. Nazik Cemal a. Da xidama xwe ku kiriye çi qirqirin hewşa me tê. Nazik Cemalê got xidama xwe got çi qirqirin hewşa me tê got stiyam wallahi nizanim yekî ereba mêvanê we ya. Qey xulam xulamê û destekî do hespê ev ser mehîna wa dibêjê milû ka xûna hespê min bide min. Milû heta 50 zêre kêja hespê dayê de ber pênayî. Û geziya te kur bê ka çarçeva min ji min bêne deşim midafekî ji wê swarek min ez hermet û bidarê ji ketî min vegî hema bidê xatirê min kezî kurî. Çarşefa xwe girte xwe û xwe dereca de berda wê herê midafekê siwêr bike belkî bidê xatirê wî. Bajarê Qeyserê bajarekî wê li wê yoy. Bajarê Qeyserê bajarekî wê li wê yo min dî ji birc û pencera derketî hermeta Aslan Paşa gelek nazik a jêr dibêjinê Nazik Cemalê oy. Hatibû sekinî lîvê hewşê û dibake wa xulamno wa sebavno. Mana îdî kesek nikare bê ji ber we pargina bixwe a ji vê malê oy. Aslan Paşa Ezîzo têmilû kekî delalî Te siber mînane perrê teyrê tawêz gerden zêrê zelalî Te heft nîşanê dewletê li ser milanî min got qîzikê xwe de aqil kemalî. Min nizanîbû îro tî xeşîmî tî nezanî Di wê hînê re bangî lê dabû li çarşeva Nazik Cemalê li ser rûka direvandî Çavê swarê hespê ku min bi Nazik Cemalê ket esla paşa bi xulama ve şêrişanî Çavê xwe li bejna Nazik Cemalê bejna tenike terna digerandî. Heta nêzîkî Nazik Cemalê kiribû xwe zekire qolana Nazik Cemalê girt û li erdê hilanî di qeba xwe napirazî de danî. Bezavî heywanî li bayê xerbî kirîbûn weke bayê kurderê hewşê de di qeba nîro xisê bi xêmê bi rê de hilanî. Kesek nizanê darê dinyayê bû û vê malê swarê hespê kumê Nazik Cemalê bira kî mekanî bû. Milûka li te be, li kêf û rewneqa te be, li paşatiya te be, li milûkiya te be, milûkoy, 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 milûkoy. Paşa milûkekî delala û gerde zêrê delala simêl bike perê têrê tawis bê sibe xûr bine bi ser lêva da. Û ve vana dim nadi cemale bixê beriya delanî bi tevlû 400 siwarî anî zanî ku mekanê nadi cemale ke goh kî mekana. Li vî halî li vî derdî ay Xwedê ay. Mana roş û êvar tê azra başa ji kerme wî nadi şaveke ra bi dû nadi cemalê o. Azra başa ji şavek kerme nadi cemalê bîra doşekê navê ke got rûnê li erdê oy. Û haylê lê haylê nazika min e ma dil kuwî. Kaka Azra başa min û kekê jindiyam. Wexte dûvna li cemalê vegeriya. Derde xîreta jine zehmete Xwedê nênê serê tev da tibeniya Esra paşa ji kerbê nati cemalê bîra doşekê navê li erdê rûniştiya Tembûra xwe anî bi ser kava xwe danî bi herdu çava li halê xwe giriya Dîm û dîm xerîbî li halê xwe gotiya Ne xewtê ne hedardê şeş mê Esra paşa temam bi kerbê nati cemalê ne civat û meclisê bi çavê xwe nediya Way de heylê lê heylê lê heylê û heylê heylê nazika minê ma tu li ku yî. Ay. Şeş me adla baya dima min av civan û meclis hev cavê xwe zû nasterê xwe nediya. Adla baca aqlê xwe fikirî min dil xulama girega diya go gelê xulamê kawîro deşa mehîna me dik mehîşê mehîna boz çiya. Xulama mehîna bo derxid asla paşa dênê xwe dayê ku meyna boş dola hespê kumêd avize girtiya. Gelek heyva Esra Paşa hatiya min dil xulama kire gaziya. Digo bajarê Qeyserê bajarekî wê li wê ya gelê Qeyserî doz ker bi ser bextê û xwedê hefza me hîna boz bike ji êm û ji avê ya. Hûn zanin gelekî zehmet e derdê xîreta jinê ya belkî rojekê pêlên heyva nazik cemalê ya. Heylê lê heylê lê heylê nazika min ê ma tu li ku yî. Ay. Acaba baca bila got ya. Cuma ehlê Qeyserê mane nobedar û guhdariya. Heta qewlê meyna boz tima bûya meyna boz fik bûya canûge kumê de kab rişeşe can gasibî dola hespê kumê aniya. Canûge kumê de kab rişe wî raj heşa li gesibî dola hespê kumê aniya mizgînî dane Esra Paşa gelek heyva Esra Paşa hatiya. Ew hat û bi destê xwe can û akumê wî di çawa firşik kiriya weke zaroke şîre mabû nobedar û guhdariya way. Gelekî kêfa Esra Paşa hatiya dua ji Rebê alemê kiriya û ewî dîm û dîm can û akumê ser destê xwe di çawa xweyî kiriya sala wê tima bû nûka şîrê maka wê vekiriya way. Ram Sala. Avê tima milûka şîrê vagavê vekiriya. Heta sala ve bû sala di dua sala di dua kete sala sisiya. Dîm û dîm şûşe şîr û şegir bi xemîra xweyî kiriya sê salê canwê tima bi swariya canwê hatiya. Sezale canwe tuwa muswariya canwe hatiya Allah bajar liged aqlê xwe fikir Allah bajar şikir û çikiriya Canwa ku me zewle deranê te pişta ku me de danî bû zînê xin tabiya Di tişta wê danî bû tûra top tê hewistî besinga wê danî bû qerepînê îngilîsiya Hênûka xurcê dîna xwe tijî tewî tijî zêrkir te pişta ku me de daniya û pê bike vê ku me de wertaniya û şîn û girî kete nav xulam û pismam û cima qeyseriya milûko milûko hay milûkoy. Şare Qeyserê şare gîr girana Asla baja milûkekî delala Lingê xwe kir keba ku me da qevan xezala Xatir bi xwe tu bû xulam û pismam û xidam û cayrana Şîr û gîr kir nav xulam û pismama nav gundiya nav cîrana.